siyobonga amandla kaBawo osincedayo sibalayo ngalo lonke ixesha. Sizobulela nale mini yanamhlanje yokufelwa kuYesu. Haleluya. Siyayibulela kakhulu into abayenzayo. Haleluya. Because uba mhlawumbi besingenaye. Haleluya. Mhlawumbi ngesikwezinye indawo ngoku. Haleluya. Ndiyabulela kakhulu bangcwele. Haleluya. Ngento eyenzeka. Haleluya. Ndizombonga uBawo nangesuku la izolo. Haleluya. Siye sahamba sayothenga into zenkonzo. Then saphinde sabuya ke ngoku. So sithe xa sendleleni ezapha enkonzweni uba sibe sizodecorate apha. Imoto indawo ibalekisa umfundisi imnqandi ukuthi sibalekise elokishini. Yobalekisa imoto elokishini. Xa izolo uthe basithi siyasuka sabe besigqibojika akwenye indawo esiqhela ujika kuyo. Xa sihamba ke ngoku kwakhona umntana oziza ngespeed. Noba i-distance yakhe nemoto imbi kangaka Nkosi. Qha incede into yoba laa moto ii-brakes zayo ziyakhawuleza uba immediately unyathele zikhawuleze zibambe kwangoko. Yakhe yasinceda loo nto nakwenye igame sibheke eKhayelitsha Mall sabe sicelwe ngabanye oomama phaa kukhona umama oqhutyela i-wheelchair. So abe sithi i-wheelchair yakhe yophukile. So ke ngoku bacela bathi sicela sibasa namahle kuseharani uba kuphi kulaa ndawo sasiye kuyo. Sathi xa siphuma emoya phaa xa singapha ngasemveni kwasesibhedlele kwimoto ezizayo iyajika laa moto ibifanuba ilinde thina because thina siya straight yona iyajika iphume ezitratweni. But wayizisa laa size wade waleqwa ngamapolisa loo sisilomo ngenxa yale nto ayenzileyo. So nakalaa mini yaye yakhawuleza yama laa moto. So izolo siye wasinceda uba yakhawuleza yema abe sekuwela lo mntana ebaleka apha phambi kwemoto. So nje ukuthi siyayibula kakhulu into ayenzileyo ukusisi. Wazi umhlaba ongesimtshayisile umntana abantu sijikiwe sithi abanetyala. Umntana osendleleni because abantwana bayabona ngosigqibojika phaya bayeza. And then nangoku sisizayo bayasibona. Into nayo bayaleqana ke ngoku. Nawe leqo yotshona endleleni yeshu. Wabe sebaleka utshona imbacweni. Wagoduka siya lezo tshomi bezileqa kakade. Wabaleka. So ndiyayibula kakhulu loo nto le bangcwele because elokishini akujongwa into yoba nguwe na urongo okanye ngulo mntu umtshayisileyo kubethwa wena umtshayisileyo qha. Eyoba yangubani orongo hayi akala xesha layo leyo. And enye into isincedile because ibizakwenzeka phaa ngakuthi ayifuna laa moto kabi. Iziqonda kasihamba ngayo kuba nzima nomholo apha ebayini. Bayiqumbele ubone bayiqumbele. Ungayazi. Asinayo even iparking bayana. Uba bayabona ingathi sincokola nomntu onendawo mhlawumbi beqhela upakisa abantu. Uzawubona ngomnye seyoma nalaa mntu phaa. Sithi zonke sesiqhelile savana nalaa mntu but ubone ukuba hayi izinto zitshintshile. Ngakho ndiyayivuyela kakhulu Thixo le nto ayenzileyo because bebekhona bethe dodele endleleni nangoku. Mhlawumbi besathi uba yenzekile laa nto hayi babayibile apha kuthi. Siyayibula kakhulu into ayenzileyo kuThixo. Because yenza kuthiwa kube kutyholwa iipasika because ipasika yayenzanga nto manje kuthiwa hayi zezinto zepasika. Loo nto ibe ipasika yabantu ingenzanga ingabantu. So siyayibonga kakhulu loo nto leyo. Uthixo uye wasinceda kakhulu. Because sihleli nje kuba kuhlalwa kule ngasihleli kuyo. Awumandi apho so siyabonga uba xa esincede ezintweni ezinjengezi. Ezifihla ngalo ixesha. Siyambulela kakhulu ngezinto zonke. Simbulela nabo abantu bafaka umbane bekhaya bamane besiqhathi bayithi ngomso siyalayita. Anika layithi. Basiyalayita bebesithi ngomso. Into eyenzekayo ngabo aba balovayo bayakwazi ukufika. Benza imizi emithathu uzobaduka ungaphinde ubabone. Ngalaa mini ngolesibini. Ngolesibini bafika ngolesithathu. Bafikile ngolesithathu babe khona lo cala tata caba unoba mhlawumbi isupervisor yabo okanye yintoni. Because xa kho yena bahambela phezulu. Xa kho laa tata and nabo uhambe zijonga zonke ezaa ndawo. Laa tata. So ngalaa mini ebekhona ngoku uthi omnye ngole bepalini. Ixesha into ibiza ibhasi 9. Uthi lusepalini akakabethu wani. Ubuza kwaba sezantsi. Ubuza kwaba akakabethu wani xa bafuna ubaleka emveni kobani sezofuna ubabone. Bayaduka
babaleke and banento abayenzileyo kule yethu ikhaya bafaka umntwana le ebheki bezethu iindaba bazifaka zonke phi epalini ngoba into abayenzayo bevele bathi xa besize ukuba bayabona kumntu bajike asiyazi uba yintole bazakuyenza bayani ubana bavele baxa bebona umntu bajike beza xa bebona uba kuthe cwaka ubabone nabo besitsho baphandle uphinde uthi cwaka ungayazi uba bayephi so sikuloo nto leyo phela ubani bexokanye hayi ngomso nakanjani ngomso siyalayida qha ikolelungisa bayenzileyo phaa kulaa pali yethu bayabaleka ke ngoku abafuni ubonana namehlo womntu uba kuthe gqumntu phandle bayajika ngoku umbone yeza nanke ajike bengathi konto ayilibeleyo emke ajike and ke isenzela ixhala lam bamfake phandle because ngabadothanda utokola gqi iziqonda ngoba bengenabhox andazi beyilayita njani but bengenabhoksi kwakhe abathengi mbani so benauba yeyi kwafuneke siyimele le nto because laa mntu lowana ekho rayithi imbaneni uzasimoshe simane siwelwa ngumane oko kanti nguye so bathi kwafuneke siyimele emntu akutsho ngoku bayabaleka senoba ubathengile nokwenzikantoni bayabaleka ke ngoku and uthengisa ityala sibasela abantu abathenga nobathenga ekhaya because uthengisa so siyamcela ukuba wasincede nakuleyo into ahlale sinceda ngalo lonke ixesha ezintweni zonke simbulela nangeefemeli zethu azigcinileyo usazinceda uba ngalo lonke ixesha uyabathwala ulwenzeke umsebo beke wayaphela endlini zona ndabulela naye ukuthi xe emnceda usahleli